Bonjour à toutes et à tous, bienvenue dans le 5e numéro de la discothèque des Huettes de Théo. Aujourd'hui, on va discuter des rouages d'un album emblématique de la Californie profonde du début des années 70. Il s'agit du premier album solo de David Crosby, If I Could Only Remember My Name, publié en 1971, avec déjà sa pochette très West Coast. Derrière ses poils hirsutes et sa moustache mal taillée, derrière son ton provocateur, ses odes à la défonce et à l'amour à trois, derrière enfin ses nombreuses frasques diverses et variées et son mode de vie particulièrement réputé pour sa grande conformité aux standards de l'époque et de la profession, David Crosby fait partie de ces quelques personnes qui méritent d'être inscrites au patrimoine mondial de l'UNESCO. Pensez-vous, en à peine 6 ou 7 ans, cet homme a conçu les plus beaux albums de la pop américaine avec les Byrds. Il a ensuite conçu les plus beaux albums de la folk et du rock américain avec Stills et Nash et parfois Young. Et enfin, il a accouché de ce disque If I Could Only Remember My Name, si seulement je pouvais me souvenir de mon nom. Ce disque tout à fait inclassable, assez expérimental, qui condense en quelque chose comme 35 minutes de musique toute la démarche artistique très singulière de David Crosby. Le fait est que, en dépit de son appartenance à divers groupes et ses liens très ténus à ces groupes, David Crosby est parvenu à façonner une musicalité, des qualités de compositeur qui vraiment n'appartiennent qu'à lui. Parmi tous les grands songwriters qui se sont succédés chez les Byrds, et Dieu sait qu'il y en a eu, David Crosby déjà était probablement le moins pop d'entre eux, le plus expérimental, le plus cérébral peut-être, optant pour une musique qui reposait sur des bascules harmoniques, sur des dissonances un peu mystérieuses, psychédélisantes bien sûr, mais avec quelque chose en plus, quelque chose qui relevait presque de la composition jazz. On entend tout au long de If I Could Only Remember My Name une série de jams, plus ou moins instrumentales, parfois même complètement instrumentales, très éthéré, très clair, très fluide, laissant beaucoup de place à l'expression des musiciens. Et finalement, ce qu'on peut se demander tout au long de l'album, à savoir, est-ce que c'est de la pop, est-ce que c'est du rock, est-ce que c'est de la folk, on en vient toujours un peu à la même conclusion, c'est un tout petit peu plus que cela. L'album a été enregistré avec un casting de musiciens absolument insensé, pour ne pas dire qu'il y a là-dedans toute la West Coast de l'époque. En fait, c'est une fine équipe qui s'était déjà réunie quelques mois auparavant, en 1970, pour enregistrer l'album de Paul Kantner, Blows Against the Empire, et qui avait pris le nom, en toute modestie, de Planet Earth Rock and Roll Orchestra. Au sein de cet orchestre rock de la planète Terre, donc, on trouvait David Crosby et Graham Nash, les 2/3 de Jefferson Airplane, Paul Kantner, Grace Slick, Jorma Kaukonen et Jack Casady, les 2/3 du Grateful Dead, Jerry Garcia, Bill Kreutzmann, Phil Lesh et Mickey Hart. On trouvait Michael Shrieve et Greg Rowley de chez Santana, David Freeberg du Quicksilver Messenger Service. Vous ajoutez à ça, sur l'album de David Crosby, la participation amicale de Neil Young et de Joni Mitchell, le tout supervisé par un jeune producteur du nom de David Geffen. Ça calme. Alors il y a 9 morceaux dans If I Could Only Remember My Name. C'est un disque qui a une trame, qui a vraiment une progression musicale très marquée. Ça commence par 2 morceaux dans le plus pur style Crosby, Stills, Nash & Young en fait. D'abord Music is Love, morceau qui est signé justement non pas Crosby mais Graham Nash et Neil Young, qui est une espèce de mantra folky dans lequel les mecs s'amusent à répéter Everybody's saying that music is love. Mais surtout, immédiatement après va suivre Cowboy Movie, une véritable déferlante blues rock de 8 minutes, de loin le titre le plus long de l'album et qui pourtant ne le représente pas musicalement, c'est un titre à part. C'est une espèce de jam qui ressemble assez au Down by the River de Neil Young en fait, puisque pour être franc ce sont en fait les 2 mêmes accords, c'est l'époque bénie où on pouvait tenir 2 accords pendant 8-9 minutes et en tirer un morceau fascinant. Crosby il montre toute l'étendue de sa palette vocale, puisque on connaît David Crosby avec une voix de rêveur hippie plutôt aiguë, voilà. Mais ici il se met à brailler avec une voix très éraillée, tel son collègue Stephen Stills. Pour autant, cette posture de warrior classique rock californien, c'est un trompe-l'œil, ou un trompe-l'oreille en l'occurrence. Elle ne va pas durer et va s'imposer très vite la deuxième phase de l'album, qui est quand même autrement plus intéressante selon moi,
À partir du très joli instrumental Tamalpais High at About 3, qui fait référence dans son titre au Mount Tamalpais, qui est une espèce de montagne située sur la baie de San Francisco. Ça installe déjà un cadre des plus idylliques. On va plonger dans 20 petites minutes, charnière entre la face A et la face B, 20 minutes absolument aériennes, absolument portées comme ça par un élan de liberté californienne de l'époque. Je pense que... Alors, l'album est sorti trop tard, mais je pense que ça n'aurait pas dépareillé sur la bande-son d'un Zabriskie Point d'Antonioni, si vous voulez, si vous avez les images du film en tête, et sa musique aussi, signé du Grateful Dead, entre autres. Pour comprendre un peu ce qui se passe, on peut rappeler que la pochette montre un coucher de soleil très pittoresque sur le Pacifique. Elle installe une ambiance de rêve. Et ce qui se passe dans les créations sonores planantes de David Crosby, à partir de là, c'est cette impression d'évaporation permanente de la musique et de tableaux qui se dessinent à l'écoute. Je pense que voilà, si les impressionnistes avaient été musiciens et avaient été californiens, ils auraient fait ce que David Crosby fait à travers par exemple Tamalpais High ou Laughing en fin de face A, morceau sur lequel la guitare de Jerry Garcia fait d'absolues merveilles. Ça joue clair, ça joue fluide, ça joue limpide comme les rives de cet océan Pacifique, voilà. Il suffit d'entendre cette autre ballade folk très étonnante, Traction in the Rain, de toute beauté, sur la face B, enregistrée avec la jeune Laura Allen qui joue de l'auto-harpe. Dans un mouvement admirable, son instrument coule en cascade comme ça sur les refrains, c'est très agréable à entendre, très suave et ça s'accorde merveilleusement bien avec les accents de guitare quant à eux très vifs de David Crosby. Cependant, ce n'est pas le sommet de beauté de If I Could Only Remember My Name qui intervient pour moi immédiatement après avec les presque 6 minutes de Song With No Words, chanson sans mots, mais pas moins chantée pour autant, elle fredonnée en fait à partir de Dou. C'est un morceau à la fois apaisant et hanté, porté par la profondeur de ses harmonies qui lui confère une espèce de véritable mélancolie crépusculaire. Et pourtant il n'est pas inquiétant, il est très apaisant au contraire tout de son long. Et c'est ça aussi l'une des richesses de la musique de David Crosby, c'est que même dans l'angoisse finalement on parvient à se sentir bien. Il y a une espèce de force tranquille, de sérénité qui accompagne ce disque. L'album se clôt enfin par une troisième phase courte mais très intéressante, avec 2 morceaux très courts qui durent chacun moins de 2 minutes et qui sont des sortes de créations vocaliques plus qu'instrumentales au sens instrument non humain. Le premier de ces 2 morceaux, ça s'appelle Orléans. En fait, c'est une adaptation d'une très vieille comptine, chanson populaire française du début du XVe siècle, ça remonte. Le Carillon de Vendôme, qui recensait en fait les possessions restantes au dauphin Charles, futur roi Charles VII, après que les Anglais eurent pillé tout le royaume de France. En l'occurrence, il lui restait Orléans, Beaugency, Notre-Dame de Cléry et Vendôme. Ce qu'a fait David Crosby, c'est qu'il n'a pris de la chanson originale que cette petite énumération des possessions. Il les a transposées sur le mode mineur par rapport à la tonalité majeure de la comptine. Et il a démultiplié sa voix, il a rajouté une guitare bien californienne derrière. C'est magnifique, ça donne un rendu tout à fait fascinant. L'album se termine enfin par 1 minute de vocalises de David Crosby, et des vocalises pures et simples, sans accompagnement musical derrière, complètement halluciné. Ça s'appelle I'd swear there was somebody here, je jurerais qu'il y avait quelqu'un ici. La légende veut que Crosby ait enregistré ça après avoir eu une vision, ou du moins le sentiment de la présence post-mortem de sa défunte compagne Christine Hinton, décédée tragiquement dans un accident de voiture et à qui l'album est par ailleurs dédié. Bon, on ressent la présence surnaturelle, clairement. Je disais tout à l'heure qu'on se sentait toujours bien avec du David Crosby dans les oreilles, mais j'avoue que cette minute finale est assez terrifiante. If I Could Only Remember My Name est donc un drame en 3 actes. Acte folk rock d'abord, acte lunaire, planant ensuite, et acte vocalique à la fin. Drame dans lequel la voix justement passe d'ornement à instrument principal. La voix dans le disque n'a que très peu de pouvoir intelligible en fait, n'a que très peu de pouvoir langagier. Il n'y a pas beaucoup de paroles au sens strict du terme. On a affaire à un mantra en ouverture d'album, à 2 chansons complètement fredonnées, sans paroles, Tamalpais High et Song With No Words.
En fait, la voix gagne en pouvoir mélodique, en pouvoir musical, ce qu'elle perd en discours. Cet effet-là, il culmine dans l'adaptation du Carillon de Vendôme. Crosby n'a gardé que des noms propres de villes françaises dont on se fiche éperdument en Californie. Ces noms sont décontextualisés, ils sont transportés plus de 500 ans après leur prise de racines musicales. Et dans un espace à l'autre bout du monde, ils ne veulent plus rien signifier, ils sont juste là parce que ça sonne, mais ça sonne bien, et c'est le principal. Dans un contexte où les noms sont coupés comme ça de ce qu'ils signifient, où parfois même la voix n'est plus là pour la signification, et bien forcément tout ce qui est signifié par le nom se perd en chemin, et de fait il n'est pas absurde de se demander ensuite, comme le titre de l'une des chansons, What are their names, quels sont leurs noms, et son souhait subsidiaire, si seulement je pouvais me rappeler du mien de nom, If I could only remember my name. Ça c'est pour le petit aspect de poétique entre guillemets que l'on peut trouver dans l'album. Une généreuse trentaine d'années après la sortie de ce premier effort solo de David Crosby, dans les années 2000, à la fin des années 2000 je crois, le journal du Vatican a publié son classement des meilleurs albums pop de l'histoire. If I Could Only Remember My Name était deuxième entre Revolver des Beatles et Dark Side of the Moon. Et franchement, c'était pas volé. Le fait est que plus on écoute cet album et plus on a en effet l'impression d'entendre une pierre angulaire tout à fait comparable aux deux autres bulldozers cités. Si on voulait s'amuser, on dirait même que If I Could Only Remember My Name est un disque plus cohérent que l'album des Beatles et moins conceptualisant, plus libre que l'album de Pink Floyd. C'est un juste milieu parfait, moi c'est comme ça que j'aime mon classique, à savoir un disque qui puisse être considéré comme un album, comme une œuvre cohérente, tout en n'étant pas alourdi par un concept trop présent. Et on se rend compte, avec un peu de recul, avec 40-50 ans de recul, que c'était un exercice qui n'était pas si facile que ça. David Crosby le réussit à merveille. David Crosby, If I Could Only Remember My Name, 1971, chez Atlantic, évidemment. Merci d'avoir regardé jusqu'au bout et à bientôt.